Arctic Brown Fishersip aalisakkeriviani aalajaallutik sulisut ilaat qaammammut akissarsiaqalissapput. Akunnermusiallillu akissarsiaat aamma qaffaavigineqarput. Tassa uagut iluarisimaqarparput assut aamma nuannaarutigeqaarput SIK peqataarusummat sulisut atugaannik pitsanngorsaalliarmatsinnik. Inuugujoq, juulliaqqamut aqaguunnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. Nanortalimmi Qaqortumilu aalisakkerivinnik ingerlatsisut Arctic Brown Fishers sulinermillu inuussutissarsiuteqartut kattuffiat SIK sulisut akissarsiaat pillugit isumaqatigiissuteqaqqammerput. Nutaamik isumaqatigiissuteqarnikkut Nanortallup aalisakkeriviani aalajaallutik sulisut ilaat qaammammut akissarsiaqalissapput, akunnermusiallillu akissarsiaat aamma malunnaatilimmik qaffaavigineqarlutik. Illuatungeriit isumaqatigiissummut naammagisimaariinnipput. Tassa uagut iluarisimaqarparput assut aamma nuannaarutigeqaarput SIK peqataarusummat sulisut atugaannik pitsanngorsaalliarmatsinnik. Isumaqatigiissut tassa ajorinnginnakku atsiorpara. Arctic Brown Fisheries sulinermillu inuussutissarsiuteqartut kattuffiat SIK aatsaat siullerpaamik isumaqatigiissuteqarput. Nanortalimmi aalisakkerivimmi sulisut aallaqqaammut 15-it qaammammut 18.500 koruuninik aningaasarsiaqalissapput, nalunaaquttallu akunnermusialinnut akissarsiat 90 koruuniniit 97 koruuninut qaffaavigineqassallutik. Nanortalik tassaagami tarajorterivittut aalajaanerpaatut ingerlasut massakkumut pilersorneqarnermigut aammalu tunisassiat pitsaasut pitsaasitsunikkut ima qaffasitsigaat niuerutiginissaat uagut ajornartorsiutiginatigu. Suliassat apeqqutaallutik Nanortalimmi aalisakkerimmi sulisartut 40-niit 60-inut amerlassusillit sulisarput. Isumaqatigiissuteqartoqarneratigut sulisut amerlanerit aalajaanerulernissaat anguniarneqarpoq. Pingaarnerput maluginiagassaq taamatut qaammusiaqartitsilernissaq tassa imaappoq aalisagaqarpat aalisagaqanngippalluunniit taakkua aningaasarsiassat piginnassavat. Taamatut iliornikkut tassa neriuutigisarput uaniippoq aalakkaanerusumik sulisoqarnissaq aammalu sulinissamut kajuminnerulernissaq. Aalisakkanik suliffissui allat aamma taamak isumaqatigiissuteqarfigineqarnissaat aamma neriuutigineqarpoq. Ja, ilimagaara aamma neriuutigaara taamaalilluni aamma suliffeqarfiit allat aalisakkeriviit allat eqqarsaatigalugit taamatut aaqqissuussineq siunissami ingerlassinnaaniallagatsigu. Sulisunut arlalinnut. Kujataanilu Nanortalimmi Qaqortumilu Arctic Brown Fisheries ApS-ip aalisakkanik suliffissuarnik ineriartortitseqqissinnaasalluni neriuuteqarpoq. Pisassiissutit taakku aalajaatsumik qulakkeerneqarsinnaappata ukiut ingerlanerini taava soorunalimi ineriartortitsissuugut aamma neqeroorutissiarineqartartut piareeriikkat Kujataani inerisarneqarnissaat takorloorparput. Arctic Brown Fishersip Qaqortumi sulisui amerlanerpaagaangamik 30 missaanniittarput, Nanortalimmilu sulisut 60-iusinnaasarlutik. Illorsuit Nuummi Højeringsvejimi Narsarsuarmiittut blok 3, 4, 7 aamma 8 Navianut aallisarlugit piaartumik iluarsartuunneqassapput. Ajoquteqalersimasut tassaapput aneerasaartarfiit ataasiakkaat betonitaat. Aneerasaartarfiit natii toqqammaviillu betongiusut aserortilersimaneri taamaasillunilu betongiminernik ajornerpaaffiatigullu betonginik iluitsukkaataanik nakkaasoqarsinnaanera aarlerinarsisimallutik. Taama Namminersorlutik Oqartussat nittartakkaminni nalunaaruteqarput. Ineqarnermut Naalakkersuisoqarfiup inissiaatileqatigiiffik INI A/S aqqutigalugu najugaqartut eqqorneqartut ilisimatinneqarnissaat sulissutigissavaa. Containeri una qumoroortartunik imalik aallaammik eqqarfigineqareernermi kingorna ikuallalerpoq. Qumoroortartut 60.000 koruuninik nalillit Nuup Katersortarfianit pigineqarput. Ikuallannerullu kinguneranik tuniniarneqarsinnaajunnaarsimasut Nuup Katersortarfiani siulittaasup Gunnar Petersenip oqaatigaa. Containeri eqqarfigineqarsimasoq pingasunngormat ullaakkut paasineqarpoq. Sapaatilli akunneri marluk iluanni serlersaarfigineqarsimassasoq Gunnar Petersen oqarpoq. Nuummi Qinngutta Isuani paassaasiviit eqqaani containeri inissisimaffeqarpoq. Politiillu paasiniaanerminni containeri marloriarluni eqqarfigineqarsimasoq paasivaat. Takunnissimasinnaasut imaluunniit pasitsaassaqartut Nuummi politiinut 70 14 48-mut saaffiginnissinnaapput. Aap, siornatigut juullip qaammataa qatserisartunut tamanut ulapaarfiusarsimaqisoq ukiuni kingullerni nuannaarutissaasumik eqqissisimaarfiunerulersimavoq. Maani ulapaartoqanngilaq. Ikuallattoorneq eqqarsaatigalugu ukioq manna naammagisoqanngilagut. Ukiuni 40-ngajanni Nuummi qatserisartuni atorfeqartup. Suliagut aap uloraartorsuusartuupput ilaannarujussuaq. Knud Petersenip oqaluuserisani ilisimavai. Ippassaq ataasiarpugut mianersuanneq kingunerisani saagut ikuallaleraluartut allami naamik. Annertuumik pisoqarnikuunngilaq uani decembarimi qujanartumik. Ukiummi qulit matuma siorna pissutsit allaanerusimaqaat. Soorlu taamanikkut ukiut oqaannartut qulit 15 qaangiummata eqqaamalluaqqissaarpara ilaannikkooriarlunga juullikkunni juulli qaammataani anillattartugut arlaleriarlunga aamma juullernerani 24, 25, 26-nilu. Ukiuni kingullerni juulleriartornerani ikuallattoorfiusarunnaarnera nuna tamakkerlugu qatserisartunit maluginiarneqarsimavoq. Taamaattoqarnera ukiuni kingullerni paasititsiniaasarnerit iluaqutaasimaneri peqqutaasorineqarput. Tamannalu isumaqarpoq qatserisartut juullikkunni eqqissisimaarnerulernerannik. Qatserisartuulluni tassa ilatut inuinnartullu aamma tassa juullisiortarpugut. Soorunami arlaannik pisoqaraangat angerlarsimaffitsinninngaanniit qimaguttarpugut. Suna appissutaanersoq paasiniarlugu. Kisianni tassa neriuppugut ukioq manna aamma ukiut kingulliit pingasut sisamat eqqissisimaaqqissaarluta juullisiornikuugatta aamma ukioq manna taamaassaqooqaaq. Neriuutigilluinnarparput sineriak tamakkerlugu. Ilumummi nuna tamakkerlugu qatserisartut 894-iupput. Tassa aqagu juulliarartussanngorpoq, juullinngilaataanilu pisiassat kingulliit ullumi ulapputigineqartunut ilaapput. Nuummi aamma pisiniarfiit pisiniallu Ane Tuukasimi tassa Nuuk Centerimi juullernissaanut pikisut alakkarpugut. Pisiniarlunga. Sunik pisiniarpit? Oqaqqusaanga. Isertorpoq. Aqagummi juullileqaaq maanilu Nuuk Centerimi piffissaq kingulleq atorlugu inuit ulapputtut malinnaaffigilaariartigit. Hej. Hej. Aqagummi piareersarpit? Ja, suu. Aqagumut. Pisiassat kingulliit angumeriarsarisarpakka. Pisiniarfinnilu aamma ulappupput. Ulapittorujussuuvugut, ullut sisamassaarparput maannakkut ulapiinnaavilluta. Sulisut nikorfaannaavipput aatsaat ulloqeqqaleruni nerissapput, nerereeruni tassa arfineq-pingasut tungaanut ullup sinnera ulapissaagut. Pinnguarniarfimmi maani meeqqat aqagu ammagassaasa ilagaat. Niviarsiaqqanut, Elsakkut Frozen, Let It Go. Soorlu una immaqa pingasunik missaani ukiulinnoortuuvoq. Nipilersortarput, aalasarput, qitittarput. Nukappiaqqanullumi. Aamma oqaatigisinnaavara soorlu ilai niviarsiaqqat aamma nukappiararpaluttunik aamma pilerigisaqarlutik ilai isertarput, assigiinngitsorujussuupput. Alutornartorujussuupput meeqqat kissaatai, immaqaluunniit pilerigisai nikerartorujussuupput. Niviarsiaraappata nukappiaraappata. Pilerigineqarnerpaat aamma ilaat, Ukioq mannalu arnanut tunissutitsialattut nuannarineqarluartoq qularutigineqanngilaq. Uku pilerigineqartorujussuupput una modelli, uku ingerlasorujussuupput una aamma Bibi, sanaava nutaanerpaaq ingerlasorujussuuvoq. Taavalu aamma cardiganertai pigivagut, taavalu kjole. Taava aamma t-shirt ingerlasorujussuupput. Aamma angutinut ukioq manna tunissutitsialaat maluginiarneqarput. Ingerlanerpaagunarput Canadakuusiutigut angutinut, taava inuusuttuaqqanut Peak Performanceminngaanneersut taakku ingerlanerugunarput. Expeditionspakke. Ulapittullu uterfigeqqeriartigit angumersissanerpummi. Ja, tassa piareersimavugut suu. Aasiassat taamaallaat taakku tullinnguukkumaarput unnummut qaqitassigut aqagu juulliararsiutissat. Kisianni tamatigoorujussuaq aatsaat 22., 23. missaani aallartittarpunga. Angumerisassarparparpar. Ajunngilaq. Qangaatut juullissuugut eqqissivilluta. Pissanganaq allarluinnarmullu. Sakkutuut sinerissami nakkutilliissutaat umiarsuaq Triton Qaqortumi juullisiornissamut piareerluinnarpoq. Sakkutuumi umiarsuaat nikittaallutik Qaqortumi juullisiortarnerat Kujataani ileqqulersimavoq. Ukiorpassuanngulersut matuma siornatigulli, tassa 1982-imiilli, ileqquuvoq sakkutuut umiarsuaasa arlaat Qaqortup umiarsualiviani juullimi takussaasarnerat. Juulliaqqap aqaguani qaaqqusanut juullerpalaartitsisoqartarpoq. Erinarsoqatigiit aliikkusersuisarput oqalugiarnerillu ingerlanneqartarlutik. Ileqqoq Qaqortup illoqarfianut ilassinninnertut kusanartutut isigineqartariaqartoq Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansenip oqaatigaa. Taanna ileqqoq 1982-imi aallartissimavoq. Taamani sakkutuut umiarsuaat Hvidbjørnen Qaqortullu kommunia illoqarfialu ikinngutigiilersimapput. Taamanerniillu tassa ukiut tamangajaaviisa sakkutuut umiarsuisa arlaat maani Qaqortumi juullisioriartorput. Sakkutuut Qaqortumiikkaangamik aamma illoqarfimmi naalagiartarpunngooq, illoqarfimmiikkaangamillu isikkamik arsaallutik aamma unammisarlutik. Eqqumiitsuliortoq atuakkiortorlu Bodil Kaalund 86-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Bodil Kaalundip nunatsinni ilaatigut assilissanik eqqumiitsuliortarneq inerisaaqataaffigisimavaa. Bodil Kaalund eqqumiitsuliortoq Hans Lynge peqatigalugu eqqumiitsuliornermik ilinniarfik 1972-imi pilersitseqataaffigisimavaa. Taavalu nunanit allanit pisut takusaqarfigilaassavagut. Maltami ullaap tungaani timmisartoq Libyamiunit pigineqartoq 118-inik ilaasoqartoq inunnik marlunnik tigusarineqarpoq. Timmisartoq Libyamut Tripoliliarluni tigusarineqarmat Maltamut nunnittariaqalerpoq, ullaap tungaanilu ilaasut tamarmik aniguisinneqarlutik. Maltami timmisartumik ilaasut inuttallu aniguisinneqalersimasut Maltami premierministeri Joseph Muscat nalunaaruteqarpoq. Tusagassiorfinnit arlalinnit allaaserineqarpoq inuit marluk timmisartumik tiguaagaluartut tunniutiinnarsimasut. Berlinimi peqqarniisaarniartoq tuniseri Anis Amri 24-nik ukiulik Milanomi politiinit aallaaneqarluni toqutaavoq. Italiami nunanut namminermut ministeriup tamanna tusagassiortunik katersortitsinermini uppernarsarpaa. Anis Amri politiit misissuinerisa nalaani unnuakkut pingasut missaanni unitsinneqarsimavoq. Uppernarsaammik takussutissamik takutitsiumasimanngilaq, angutillu aallaat nuisimmagu politiinit aallaaneqarpoq. Politeeq ataaseq annikitsumik ikilersimalluni. Tunisiamiup pappiliaatai inuaatalu ipai lastbiilimi misissuinermi paasineqarput. Taavalu 60-iliisumut ussatigineqaqisumut saassaagut. USA-mi gorillat utoqqaanersaat Kolu sisamanngormat 60-inik ukioqalerpoq. Columbusip uumasuusivissuani Columbus Zoo and Aquariumimi gorilla inuuissiortinneqarpoq. Kolu gorillani siullersaalluni uumasuusivissuarmi erniuvoq. Gorillat nalinginnaasumik ukiut 35 aamma 40 missaanik uumasinnaasarput. Kuulu pingasunik piaqqinikuuvoq 16-inillu ernutaqarluni. Juulli nalliuttuuvoq ilaqutariinnut ataatsimoorfiusoq. Ilaqarpugulli immikkuullarissumik inuussutissarsiuteqarneq pissutaalluni nunatta avataani ilaquttat qimallugit juullisiortariaqartunik matumani avataasiorlutik aalisartut eqqarsaatigivagut. Aammali inuusuttortatta ilaat ilinniarnertik aallaavigalugu nunani allani juullisiortussaapput. Arnartaqarpugulli najukkatik ilaquttatik qaniginerpaassatillu qimallugit juullisioqqaartussanik. Taakku ilaat naapippagut. Anillakkumagaluarpoq. Arnat ilaat peqquteqavillutik angerlarsimaffik ilaquttallu qimallugit juulli nalliussisussanngorpaat. Allatut ajornartumik marluliniarama maanga siusinaartumik maannertippaanga. Sinerissap ilaani Dronning Ingridip napparsimavissuanut erniartortut ilaquttatik piffissami matumani eqqaamaqaat. Ilaqutakka, angajoqqaakka, qatanngutikkut meeqqakka, ujoqqukka, tamaasa qimerlugit aallarnikuugatta. Taakkua eqqarsaatinniipput soorunami. Ja. Ullut tamaasa. Ilaqutakka aatsaat qimallugit juullisiorput. Eqqarsaaterpassi. Tassami. Ilaquttat angerlarsimaffik kialaartoq juullimullu piareersarneq erniartorluni uninngavimmi malugineqanngilaq. Pilersaaruteqanngilaq. Aatsaammi. Naartussap inaani ineqariarama taava nalorninarluni. Soorlu kikkut peqatigissanerlugit. Piareersaateqanngilanga tassami. Annerusumik piareersarusunngilanga. Kisianni maanga inisseriaratta malunnarsilerpoq juullilernera. Angerlarsimaffitsinni pigeruloortuaannaratta. Erniartortut uku juullip nalaani erninissartik naatsorsuutiginngilaat, immaqagooq aatsaat ukiortaap kingorna ilaqutariit ilaqqikkumaassapput. Taamaakkaluartoq juullimi pilluaqquserusupput. Juullimi pilluaritsi. Qatanngutikka sinerissamiittut. Taava aamma ataataga Ilulissaniittoq. Soraluarara, soraluaqqiutigalu. Allallu tamaasa soralussakka Ilulissaniittut. Juullimi pilluaqquakka. Angajoqqaakka, qatanngutikka, ujoqqukka. Tamaasa juullimi pilluaqquakka. Uaguttaarlumi qaniginerpaasagut ilaquttagut ikinngutigut nunaqqatigullu tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaallugit juullimi pilluaqquagut. Qanorooq juullip kingorna marlunngorneq decembarip 27-ani tutsiuteqqissaaq. Sakkutuut umiarsuaat alapernaarsuut Triton Qaqortup umiarsualivianiittoq naggasiutigalugu takutissavarput. Unnussiorluassamaarniarisilu.